2, 3. Teman-teman, aku mau unboxing Ultraman nih. Karena aku lagi sakit, batuk-batuk sama pilek. Aku ini dia Ultraman-nya. Wow. Kita buka. Iya. Itu lah. Aduh, susah. Nah, nih. Bill. Udah disuek. Nih. Yang iya. Guys, kok ada gitu? Karena aku jadi mainan sama kakak. Jangan. Oke, buka bayang kan? Tuh. Namanya Ultraman apa? Nggak tahu. Oh, ternyata nggak bisa nyala. Nggak bisa nyala, teman-teman. Jodoh. Temanku ada Ultraman. Kita kabarin lagi. Itu Ultraman apa aja sih namanya? Tahu nggak? Ultraman Up, Ultraman Ginga, Ultraman Up, atau Ultraman Jahato yang warna hitam. Namanya itu Ultraman. Ada Ultraman Justin. Ada Ultraman Testing. Ultraman Git, Ultraman Orb, Ultraman Ginga, sama Ultraman Zero. Ada Ultraman Kidlo yang ini. Ultraman Git yang mana? Yang ini. Oh itu. Kalau yang Orb Ini. Orb itu. Ginga? Yang ini. Bukan ini. Zero? Ini. Betul. Yuk kita buka tekalang ya teman-teman. Kita buka tekalang ya teman-teman. Ayo. Yuk kita main sama-sama. Ada dua teman-teman. Kalian suka buka? Ini aku. Itu yang dibawa Danis itu Ultraman apa tuh? Nggak tahu. Git. Kita kayak gini ya tangannya teman-teman. Tuh bisa teman-teman. Apa yang nggak bisa? Ultramannya yang satu nggak tidur ya? Enggak. Yuk, angkat tangan. Nggak tidur siang tadi Ultramannya. Ya. Bill, kalau Ultraman itu nggak bilang angkat tangan. Terus ya. Tanya fight kamu. Berarti kalau Ultraman Zero. Tangan satu. Tangan kota dua kali. Makanya Bill. Kamu dua, aku juga dua. Ayo. Memang bagi kamu. Bagi apa? Bagi apa? Kamu? Bill. Kalau taruhannya itu pakai satu-satu. Ini taruh dulu. Aku mau yang itu tuh. Hai, kamu tanah apa kamu? Oh itu ya tahan. Kamu yang jahat. Ya. Bill.
Tante apa kamu? Tante apa kamu yang boxer? Tante apa sama mama? Mama mana? Ya, ya, ya. Ambil bacamu. Bir. Kalau Ultraman nggak pakai baterai tahu? Ya. Ya, cek. Kita super. Udah. Aku pinjam kekuatanku, hingga. Pinjam kekuatanmu. Bil atau Bil? Kekuatan kamu. Iya. Tunggu apa lagi? Tunggu apa lagi? Aku lagi batuk teman-teman sama pilek. Dapat sembuh ya. Iya. Aku tukar pilek. Makasih teman-teman. Wah, iya. Wah, wah. Iya. Ya. Cek. Satu apa? Bersatu dengan Ultraman. Kamu tadi apa? Ya. Ini ada lampu kotaknya apa? 3 apa? Kamu pikir apa? Oke, ada 2. Menyamar. Aku ada 2. Menyamar. Menyamar. Bil, kalau yang dipakai itu ditaruh lagi. Pintar. Mentak kamu. Jangan temenmu lagi. Ya. Bil, pakai Ultraman deh dong. Aku tahu Ultraman 2. Bil, pakai salah satu yang bertarung nanti kakak susah ya yang bertarung. Cek. Ya. 2 tambah kalau. 2 tambah 2. 2 tambah 2 jadi berapa? 1. Salah. 2, 3. Ya, terbang. Woi, saya ada di gunung. Saya ada di darat. Naik kereta api. Woi, kamu kenapa, woi? Naik kereta api. Naik kereta api. Naik kereta api. Kamu nanya apa lagi? Mau? Naik kereta api. Nanya apa lagi? Tilung. Pak aku boy. Tilung. Naik kereta api. Nanya apa kamu? Cek dada dulu. Dadah. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Dah. Kita menuju 1 juta subscriber. Assalamualaikum teman-teman. Waalaikumsalam.